Pini ke Aru achiklo isi arni lo. Karbi atum ke aphrang penta la Aru achiklo helo ke-e kesom, kenong kecheng arni. Pini ke International Day abang ke lake May Day pulo. May Day abang ke lake halatum ta Europe ta aphrang, aphrang hako hako penta ason kaprek halatum katalon do pusi pu la May Day arni. Lapen non aphi abang ke lake May Day, May Day pu ke lake kam keklem, sai katiki abang kali, jasemet ke industry along kam keklem atum hedi, halatum kachepiduk apot, lasi la May isi arni ke alanglitum aphan aman kipi asonsi katalon, non aphi ke, non pini arni anke, lake International Labour Organization atum anta kachekroidun alam lo. Lapen itum Karbi atum abang ke lake dak kipu, mahuhu arni si Aru Nongchingdi ma, milikdum arni do. An milikdum arni si ampar nangklori. Aru Nongchingdi an Tharesa Mimi tha pangtok rapkri. Aru Nongchingdi Esantang Nongjini pen van aku larti si tak angdi angdi, tak angdi rungri. Aphrang penta itum Aru achiklo helo, itum ke, ke-e kesom, sai katiki kecheng arni. Lake arve ta nangkejanglo, lapen ke arni ta nangkesolo, laso ahut lasi non le chengdunde te itum Karbi atum adet kacherai ni Karbi chot kalilo. Khei atum an adet kacheraiji pulo tangte sai tiki pik nangji, lapen dukan dopik nangji. Sai tiki ke te ili jor longledetji ke ante. Jorlo te lasi bang atum, itum along pen nangnampo lasi bang atum apoisa ili longpo. Anke itum poisa do-opo. Lahelo. Itum jongsi bang katiki apot chonamdun ronglo te, ilitum apoisa bang along dam rongpo. Anke bang atum si ingtang rongpo. Lasi itum ke chepangtang ni, Karbi Anglong arat atum an chepangtang ni pulo tangte, sai tiki pik nang.